Iinkcukacha-manani zibonisa ukuba iziganeko zokuphanga nazo zehlile. Nangona kukho oku kuhla nje, kodwa kusekukuqatsela kolwaphulo-mthetho kwezinye iinkalo. Ngokuya sisiqinisa isandla sethu kweza areas ze-stock theft sinephahla-phahla esizenzayo nokuthi singalali ebusuku siye kwezi ndawo esazi uba amasela ahlala kuzo, siye sabona umahluko omkhulu kwi-stock theft. Nongani sisinyuka nje kodwa siyehla ngokwamanani. Sibona kuba inzame esizenzayo kuba sisebenzisane kakhulu noluntu ekuhlaleni, ngoba yeyona nto ibalulekile kakhulu uba asikwazi usebenzisana noluntu asinakwazi ukuyifumana information ye-stock theft. Urhulumente uthi uzibophelele ekuqiniseni amaphulo ukwehlisa izinga lolwaphulo-mthetho. Ziyasivuyisa ke ezi ngxelo sizibonayo. Ithetha ukuba ukhona umsebenzi owenzekayo, ukhona umyalezo oyayo ebantwini, kodwa ifuna sisebenzisane kwakunye nezinye stakeholders ukwenzela uba amanani ethu angabonakali ebamabi kakhulu. Kuzobanjwa namanye amaphulo ngelokulwa udushe lusekelezelwe kwisini. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, ndisezwe litsha.